Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina Muhammad wa ala alihi washabihi ajmain. Muslimin muslimat yang dirahmati Allah sekalian, syukur kita kepada Allah SWT dengan izin limpah kurnia dapat kita diberi kehidupan dan masa begitu pantas, dan hari ini kita sudah berada pada 3 Syawal. Kerana masa begitu pantas dan kita tidak sedar umur kita mungkin sehari, mungkin berkurangan. Jadi sempena tazkirah 3 Syawal ini mudah-mudahan memberi pengajaran kepada kita semua, iaitu di bulan Syawal ini banyak dugaan-dugaannya dan ransangan-ransangan, tidak seperti di bulan Ramadan, kerana kita dapat mengawal hawa nafsu kita. Di antara dalil Ramadan kita maqbul apabila dapat kita mengendalikan nafsu kita di bulan Syawal ini. Kerana di bulan Syawal ini syaitan akan mengatur tenteranya untuk membinasakan amal Ramadan yang telah kita lakukan di bulan Ramadan. Kecuali orang yang kenal diri sahaja dan kenal Tuhannya sahaja yang dapat melihat dirinya daripada godaan syaitan ini. Jadi untuk mengenal diri itu tidak ramai yang tahu. Jadi untuk mengenal diri, kita perlu tanya pada diri kita setiap hari dan setiap masa. Jadikan ia sebagai wirid harian kita. Mudah-mudahan kita kenal diri. Bila sudah kenal diri, maka kita kenal Allah Subhanahu Wa Taala sebagai pencipta kita. Yang pertama sekali jalan untuk mengenal diri kita, ada 4 soalan yang perlu kita tanya setiap hari. Yang pertama, tanya pada diri kita, aku siapa? Soalan yang kedua, tanya pada diri kita, aku dari mana? Dan soalan yang ketiga, tanya, aku sedang di mana? Dan soalan yang keempat, tanya pada diri kita, aku akan ke mana? Jika 4 soalan ini ditanya setiap hari dan jadikan sebagai wirid, insya-Allah seorang itu akan kenal dirinya. Bila sudah kenal diri, maka dia kenallah penciptanya, Allah Subhanahu Wa Taala. Yang pertama, soalan yang pertama, aku siapa? Jadi orang yang beriman tentu akan menjawab dengan hati yang jujur dan amanah. Aku hamba Allah. Kalau kita menjawab dengan jujur tadi, kita sebagai hamba Allah, kenapa kita banyak melawan perintah-perintah Allah? Terutama apa yang diperatukan seperti sembahyang. Adakah kita melakukan keseluruhannya? Ibadat puasa, adakah kita berpuasa keseluruhannya? Maka kita jawab dengan betul, maka benarlah kita sebagai hamba Allah. Soalan yang kedua, tanya pada diri kita, aku dari mana? Maka hati yang jujur akan menyatakan, aku daripada Allah. Allah yang mendatangkan kita ke dunia ini. Dengan didatangnya kita dapat kita menikmat dunia ini. Tapi berapa ramai yang bersyukur di atas nikmat itu. Soalan yang ketiga tanya, aku sedang di mana? Maka hendaklah hati yang jujur akan menyatakan, aku berada di bumi Allah. Allah pinjam sementara waktu dan ia boleh mengambil kepada kita pada bila-bila masa. Dan soalan yang keempat, kita tanya pada diri kita dan hati kita akan menjawab dengan jujur, aku akan ke mana? Maka jawapan hati jujur, aku akan kembali kepada Allah. Jadi pada hakikatnya manusia tidak ada apa. Semuanya Allah yang punya. Kenapa manusia berbangga dengan dirinya, ego dengan dirinya, sedangkan ia sebagai hamba Allah. Dan siapa kenal dirinya, insya-Allah ia kenal Allah. Yang pertama tadi, tanya diri kita setiap masa, aku siapa? Maka nak jawab, aku hamba Allah. Aku dari mana? Aku daripada Allah. Aku sedang di mana? Di bumi Allah. Aku akan ke mana? Kembali kepada Allah. Ketika itu, hati kita akan merendah diri. Jiwa kita akan sedih dan risau jika dikembali kepada Allah yang akan dipertanggungjawabkan segala apa yang kita lakukan. Bila manusia sudah mengenal akan 4 perkara ini, maka lahirlah manusia itu sama ada dia berakal atau tidak berakal. Kerana manusia dari segi akal dan berakal terbahagi kepada 4. Yang pertama, golongan manusia segi berakal dan tidak berakal itu, yang pertama, cerdik tapi tidak berakal. Yang kedua, berakal tapi tidak cerdik. Yang ketiga, tidak cerdik dan tidak berakal. Dan yang keempat, berakal dan cerdik. Jadi kalau kita dapat mengetahui kita sama ada orang berakal tidak berakal, maka berbahagialah kita. Yang pertama, manusia dari segi cerdik dan berakal. Cerdik samalah umpama seperti binatang. Tetapi berakal bukan saja ia cerdik, tetapi dapat memikirkan mana dosa dan pahala. Yang pertama, cerdik tapi tidak berakal. Pelajarannya tinggi, pangkatnya besar, hartanya banyak, tapi ia tidak menyembah Allah. Maka apalah artinya orang ini?
cerdik saja tapi akal tidak ada. Yang kedua, berakal tapi tidak cerdik, harta tak banyak, pangkat tak besar, harta ada sedikit sekadar perlu saja. Maka orang ini walaupun tidak cerdik, tapi perintah Allah dia dapat laksanakan, maka orang ini orang yang bahagia. Dan yang ketiga, tidak cerdik dan tidak berakal. Ini orang yang paling rugi. Dunia pun tidak dapat, akhirat pun tidak dapat. Dan yang keempat, cerdik dan berakal. Ini orang yang paling untung sekali. Ilmu dunianya hebat, ilmu akhirat hebat. Maka sekadar itulah yang dapat kita perbincangkan di hari ini. Mudah-mudahan menjadi pengajaran kepada kita. Kita gamaknya berada di lorong mana? Yang pertama, cerdik tapi tidak berakal. Yang kedua, berakal tapi tidak cerdik. Yang ketiga, tidak cerdik dan tidak berakal. Dan yang keempat, berakal dan cerdik. Maka di sini akan datang kita akan menyambung lagi. Atas sekirah ringkas ini mudah-mudahan beri pengajaran kepada kita. Dan sila beri jawapan pada diri kita. Kita masuk lorong mana? Sampai lorong pertama, lorong kedua, lorong ketiga dan lorong keempat. Jadi mudah-mudahan kita menjadi orang berbahagia. Bukan saja berbahagia dunia tapi bahagia di akhirat. Cukup sekadar itu. Wallahu a'lam.